الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Syekhuna al-Marhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad. Al-Fatihah. Tambih ini dari Syekhuna Al-Marhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad yang bersemayam di Patapan Suryalaya Kajembaran Rahmaniyah. Sabda beliau kepada khususnya segenap murid-murid, pria maupun wanita, tua maupun muda. Semoga ada dalam kebahagiaan, dikurniai Allah Subhanahu wa ta'ala kebahagiaan yang kekal dan abadi, dan semoga tak akan timbul keretakan dalam lingkungan kita sekalian.
Pun pula semoga pimpinan negara bertambah kemuliaan dan keagungannya, supaya dapat melindungi dan membimbing seluruh rakyat dalam keadaan aman, adil dan makmur, zahir maupun batin. Pun kami tempat orang bertanya tentang Tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah, menghaturkan dengan tulus ikhlas wasiat kepada segenap murid-murid. Berhati-hatilah dalam segala hal, jangan sampai berbuat yang bertentangan dengan peraturan agama maupun negara. Taatilah kedua-duanya tadi sepantasnya. Demikianlah sikap manusia yang tetap dalam keimanan, tegasnya dapat mewujudkan kerelaan terhadap hadirat ilahi Rabbi yang membuktikan perintah dalam agama maupun negara. Insafilah hai murid-murid sekalian, janganlah terpaut oleh bujukan nafsu, terpengaruh oleh godaan setan. Waspadalah akan jalan penyelewengan terhadap perintah agama maupun negara, agar dapat meneliti diri kalau-kalau tertarik oleh bisikan iblis yang selalu menyelinap dalam sanubari kita semua. Lebih baik buktikan kebajikan yang timbul dari kesucian. 1. Terhadap orang-orang yang lebih tinggi daripada kita, baik zahir maupun batin, harus kita hormati. Begitulah seharusnya hidup rukun dan saling menghargai. 2. Terhadap sesama yang sederajat dengan kita dalam segala-galanya, jangan sampai terjadi persengketaan. Sebaliknya harus bersikap rendah hati, bergotong royong dalam melaksanakan perintah agama maupun negara. Jangan sampai terjadi perselisihan dan persengketaan kalau kita terkena firman-Nya, azabun alim, yang berarti duka nestapa untuk selama-lamanya dari dunia sampai dengan akhirat. Badan payah, hati susah. 3. Terhadap orang-orang yang keadaannya di bawah kita, janganlah hendak menghinakannya atau berbuat tidak senonoh, bersikap angkuh. Sebaliknya harus belas kasihan dengan kesadaran, agar mereka merasa senang dan gembira hatinya. Jangan sampai merasa takut dan liar, bagaikan tersayat hatinya. Sebaliknya harus dituntun, dibimbing dengan nasihat yang lemah lembut, yang akan memberi keinsafan dalam mengincak jalan kebaikan. 4. Terhadap fakir miskin harus kasih sayang, ramah tamah serta bermanis budi. Bersikap murah tangan mencerminkan bahawa kita sadar. Coba rasakan diri kita peribadi, betapa pedihnya jika dalam keadaan kekurangan. Oleh karena itu, janganlah acuh tak acuh. Hanya diri sendirilah yang senang, kerana mereka jadi fakir miskin itu bukannya kehendak sendiri, namun itulah qadrat Tuhan. Demikianlah sesungguhnya sikap manusia yang penuh kesadaran, meskipun terhadap orang-orang asing.
kerana mereka itu masih keturunan Nabi Adam alaihissalam. Mengingatkan ayat 70 surah Isra yang artinya, sangat kami muliakan keturunan Adam dan kami sebarkan segala yang berada di darat dan di lautan. Juga kami mengutamakan mereka lebih utama dari makhluk lainnya. Kesimpulan dari ayat ini bahawa kita sekalian seharusnya saling harga menghargai. Jangan timbul kekecewaan mengingatkan surah Al-Maidah yang artinya, hendaklah tolong menolong dengan sesama dalam melaksanakan kebajikan dan ketakwaan dengan bersungguh-sungguh terhadap agama maupun negara. Sebaliknya, janganlah tolong-menolong dalam berbuat dosa dan permusuhan terhadap perintah agama maupun negara. Adapun soal keagamaan itu terserahlah agamanya masing-masing. Mengingatkan surat Al-Kafirun ayat 6, agamamu untuk kamu, agamaku untuk aku. Maksudnya, janganlah terjadi perselisihan. Wajiblah kita hidup rukun dan damai, saling harga menghargai. Tetapi janganlah sekali-kali ikut campur. Cobalah renungkan pepatah leluhur kita. Hendaklah kita bersikap budiman, tertib dan damai. Andaikan tidak demikian, pasti sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Kerana yang menyebabkan penderitaan diri pribadi itu adalah akibat dari perbuatan diri sendiri. Dalam surah An-Nahl ayat 112 diterangkan bahawa Tuhan Yang Maha Esa telah memberikan contoh, yakni tempat maupun kampung, desa maupun negara yang dahulunya aman dan tenteram, gemah ripuh, loh jinawi. Namun penduduknya, penghuninya mengingkari nikmat-nikmat Allah, maka lalu berkecamuklah bencana kelaparan, penderitaan dan ketakutan yang disebabkan sikap dan perbuatan mereka sendiri. Oleh kerana demikian, hendaklah segenap murid-murid bertindak teliti dalam segala jalan yang ditempuh, guna kebaikan zahir batin, dunia maupun akhirat, supaya hati tenteram, jasad nyaman. Jangan sekali-kali timbul persengketaan, tidak lain tujuannya budi utama, jasmani sempurna, caga-baga. Tiada lain amalan kita Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Amalkan sebaik-baiknya guna mencapai segala kebaikan, menjauhi segala kejahatan zahir batin yang bertalian dengan jasmani maupun rohani, yang selalu diselimuti bujukan nafsu, digoda oleh pedaya syaitan. Wasiat ini harus dilaksanakan dengan saksama oleh segenap murid-murid agar supaya mencapai keselamatan dunia akhirat. Patapan Suryalaya 13 Februari 1956. Wasiat ini disampaikan kepada sekalian ikhwan tertanda Kiai Haji Ahmad Sahibul Wafa Tajul Arifin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Rasulullah. Ini Untayan Mutiara.
Jangan membenci kepada ulama yang sejaman. Jangan menyalahkan kepada pengajaran orang lain. Jangan memeriksa murid orang lain. Jangan berhenti bekerja walau disakiti orang. Harus menyayangi orang yang membenci kepadamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila haran Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli bait ajmain insyaallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa rahi abahi wa akhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wal malaikati muqarrabin wal qurbai wasyhada was salihin wa li kullin ashabi kullin wa ila ruhi abina adama wa ila hawa wa matana salabainahuma ila yaumiddin sya'unillahi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الرحي ساداتنا وموالينا أئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي إلى بقية صحابة والقربة والتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين شأن الله لهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم رحي أئمة المجتهدين ومخالفين بديهم في الدين وعلماء الراشدين والقراء المخلصين وآل التفسير المحدثين وآل السادة السفيات المحققين ولا أرواح بكل ولي ووالدة مسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها. بسم الله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة الأعراف. Syabandiyah wa jami'al turuqi ususan ibadatul sultan awliya'i ha'adil a'zam kutubi alami sayyidi Syabdul Qadir Jasir wa Sayyid Qasim bin Abi Baghdadi wali Syekh Abdul Qadir wali Syekh Syafi wali Syekh Abid Amjami wali Syekh Hasan Basir wali Syekh Farid Siddiq wali Syekh Yusuf Hamdani wali Syekh Miyadi Bustami wali Syekh Hasanuddin Syabandi wa Ahmad Rabbani wali Syekh Ahmad Khatib Sambasi Ibn Al-Mawar wali Syekh Al-Haqq Sasibu wa Hadrat Syekh Abdullah Baruq bin Muhammad wa Syekh Al-Muqram Syekh Ahmad Sofa Tadu'aifin wa Syekh wali silsilatih wa li'anhum syamillahi lahum. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الرحي ولدينا ولديكم مشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhana jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-hayya minhum wal amwat min masyriqil ardh ila maghribiha min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin min ladun adama ila yawmil qiyamah al-shawlillahi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah. Allahu akbar walillahi alhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri hasidin idza hasad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah. Allahu akbar walillahi alhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwal qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi
innahu kana tawwaba. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tubqa bihi hawaiju wa tunalu bihi raghaibul wa husnul qawatim wa yustasqa al-amanu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lakal al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadatin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa zurriyyati wa nabiyyi ajma'in. Bismillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Dengan asma Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, puja-puji bagi Allah, pembina semesta alam. Salawat serta salam semoga dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya serta aulia Allah dan para pengikut beliau dari dahulu sampai sekarang dan pada masa-masa yang akan datang. Maka ini segelumit manakib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruh. Semoga dengan diperingati dan dibacakan manakib ini, yakni riwayat serta sejarah perjuangan Syekh Abdul Qadir Jailani, senantiasa Allah Subhanahu wa taala melimpahkan karunia kepada kita sekalian, terutama kepada sahibul hajat, keselamatan dan keberkahannya. Semoga dimudahkan rezeki yang halal dan sentiasa kita dijauhkan dari malapetaka berbahaya dan selalu melimpahkan keselamatan, kesejahteraan dalam keredaan Allah yang Maha Esa. Semoga Allah menerima segala niat dan maksud kita. Semoga dimudahkan urusan kita, baik yang berhubungan dengan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Adapun di antara manakib Syekh Abdul Qadir Jailani sebagai berikut. Mahkobah kedua, beberapa macam tanda kemuliaan pada Syekh Abdul Qadir Jailani dilahirkan. Said Abu Muhammad Abdul Qadir Jailani dilahirkan di Naif Jailani, Iraq pada tanggal 1 bulan Ramadan tahun 470 Hijriah, bertepatan dengan tahun 1077 Masihi. Beliau wafat pada tanggal
11 Rabiul Akhir tahun 561 Hijriah bertepatan dengan 1166 Masihi pada usia 91 tahun. Dikebumikan di Baghdad, Iraq. Pada malam dilahirkan ada lima karomah, yakni kemuliaan. 1. Ayah Syekh Abdul Qadir Jalani, iaitu Abi Saleh Musa Janaki, pada malam hari bermimpi dikunjungi Rasulullah SAW diiringi para sahabat dan imam mujtahidin dan para wali. Rasulullah SAW bersabda kepada Abi Saleh Musa Janaki, "Wahai Abi Saleh, kamu bakal diberi putra oleh Allah. Putramu bakal mendapat pangkat kedudukan yang tinggi di atas pangkat kewalian sebagaimana pangkat kedudukanku di atas pangkat kenabian. Dan anakmu itu termasuk anakku juga, kesayanganku dan kesayangan Allah." 2. Setelah kunjungan Rasulullah SAW, para nabi datang menghibur ayah Syekh Abdul Qadir. "Nanti kamu bakal mempunyai putra dan akan menjadi sultan aulia. Seluruh wali selain Imam Maksum, semuanya di bawah pimpinan putramu." 3. Syekh Abdul Qadir sejak dilahirkan pada siang hari bulan puasa menolak untuk menyusu, baru menyusu pada waktu berbuka puasa. 4. Di belakang pundak Syekh Abdul Qadir tampak bekas telapak kaki Rasulullah SAW dikala pundaknya dijadikan tangga untuk diinjak waktu Rasulullah akan menunggang Buraq pada malam Mi'raj. 5. Pada waktu dilahirkan, Syekh Abdul Qadir diliputi cahaya sehingga tidak ada seorang pun yang mampu melihatnya. Sedang usia ibunya waktu melahirkan ia berusia 60 tahun. Ini juga suatu hal yang luar biasa. Doa manakib. Ila hadrati sultani awliya wa qudwatul asfiya kutubur rabbani wal wasis samadi sayyidi samadi Abdul Qadir Jalani qaddasallahu sirru al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi asma'ika nabiyyikal mustafa wa bi asma'i walika Abdul Qadir mujtaba tahhir qulubana min kulli wasfin yub'iduna an musyahadatika wa muhabbatika wa amisna ala sunnati wal jamaah wa syarrih biha sudurana wa yassir biha umurana wa farrij biha humumana wakshif biha humumana waghfir biha zunubana waqdi biha duyunana wa asli biha ahwalana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha taubatana waghsil biha haubatana wansur biha hujjatana waj'alna biha minal muttabi'ina li syari'ati nabiyyikal mutasaffifin bi mahabbatil muhtadin bi hadihi wa siratihi wa tawaffana biha ala sunnati wa la tahrimna fadla syafa'ati wahsyurna fi zumratihi wa atba'il ghurril muhajjalin wa asya'is sabiqin wa ashabil yamin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. Yang sama-sama kita kasihi, lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Mukarram Ayahanda Pak Guru Haji Muhammad Zuki Asy-Syuja' bin Syafi'i, Wakil Talqin Tariqah Qadiriyah wal Naqsyabandiyah, Pondok Pesantren Suryalaya. Yang saya kasihi Sahibul Bait, Ayahanda Tuan Haji Said Nasaruddin bin Said Darus, serta keluarga yang saya hormati, ayahanda, bonda-bonda, tuan-tuan, puan-puan, ikhwan, akhwat, semoga kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya, marilah sama-sama kita mengangkat setinggi-tinggi kesyukuran yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan kasih sayangnya kita dapat bertemu di dalam satu majlis yang sangat mulia ini, yang dimiliki oleh Sayyid Al-Syekh Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasullahu Sirruh, yang kita baca sejarahnya tadi. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Taala masih memberi peluang kepada kita untuk kita muhasabah diri kita dari hari ke hari. Segala kesilapan, dosa yang kita lakukan, semoga Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni. Keduanya, marilah sama-sama kita mengucapkan salam dan selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kita kasihi, Nabi yang kita sayangi, Nabi yang akan memberi syafaat kepada kita di hari kiamat nanti. Ikhwan akhwat yang dikasihi sekalian, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat menilik kepada hati kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak memandang kepada rupa paras kamu dan harta benda kamu, tetapi Allah Ta'ala menilik kepada hati dan amalan kamu. Inilah penilaian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah cara Allah Ta'ala menilai kita sebagai hamba. Dan ini bertepatan dengan kejadian kita sebagai manusia, di mana kita dijadikan dengan 3 unsur. Pertama, fizikal kita, badan kita. Kedua, akal kita. Dan ketiga, hati kita. Dalam 3 perkara ini Allah Ta'ala menilik kepada hati. Kerana kalau ditelik kepada harta benda itu adalah kurniaan Tuhan. Dia yang bagi kepada kita, Dia yang kurniakan kepada kita. Begitu juga dengan pemikiran kita, dialah yang mengurniakan kita ilmu. Tetapi hati itu memerlukan kepada pembersihan, memerlukan kepada tazkiyah nafsiyah, pembersihan hati yang memerlukan mujahadah, memerlukan usaha yang berterusan dari masa ke semasa, supaya hati itu benar-benar bersih. Dan dengan bersihnya hati itulah yang meletakkan kita sebagai seorang mukhlisin, sebagai seorang yang benar-benar ikhlas dalam setiap tindak tanduk. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, keikhlasan itulah yang menentukan amal kita itu diterima ataupun tidak oleh Allah Subhanahu wa taala. Walau banyak mana sekalipun amalan yang kita buat, tetapi kalau bukan
disebabkan oleh kerana Allah semata-mata. Yang disebut dalam tawajuh kita itu, ilahi anta maksudi wa ridaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Merupakan suatu pengakuan yang tulus, yang lurus daripada hamba-Nya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab itulah amalan kita diterima. Dengan kelurusan hati itulah yang disebut dalam asas-asas tarikat Qadiriyah wan Naqsyabandiyah, yang dibaca dalam tambih itu. Ada penambahan sebenarnya, asas-asas tujuan tarikat Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Maka dengan lurus hati seseorang itu, mafhum daripada asas tujuan itu, maka akan lahir rupa-rupa hikmah. Segala tindak tanduk kita itu menjadi adil, segala tindakan kita itu menjadi tepat, menjadi berhikmah. Inilah yang kita kehendaki, supaya bukan hanya kita berzikir, tetapi dalam tindak tanduk kita, kita menjadi seorang yang adil. Dalam tindak tanduk kita menjadi, akan lahir rupa-rupa hikmah yang menyebabkan semua orang mendapat faedah daripada apa yang kita lakukan. Ikhwan dan akhwat sekalian, hati itulah merupakan suatu yang dipandang, ditelik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana itulah guru kita Kiai Haji Ahmad Sahibul Wafa Tajul Arifin, dengan silsilahnya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangat memberi titik berat, memberi perhatian yang bersungguh-sungguh kepada kita, supaya kita memperbanyakkan zikir dan berzikir secara betul yang diberi panduan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, kadang-kadang kita banyak melihat pada orang lain, memperbaiki orang lain, ingin melihat masyarakat ini berada dalam keadaan harmoni dan sebagainya. Tetapi kadang-kadang kita lupa diri kita. Wa tansawna anfusahum. Kita lupa untuk membersihkan diri kita. Akhirnya menjadi kehidupan kita tidak menjadi kehidupan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kira sekadar itu sajalah untuk malam ini, sebagai tazkirah ringkas untuk diri saya dan tuan-tuan sekalian. Semoga dengan usaha yang sedikit ini Allah Ta'ala kasih kepada kita, dan kita kasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya jawab sini yang tak. Waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin
وعلى آله ومن تبعه ووله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك Saya hormati pengurusi majelis, saya hormati Sahibul Bait Tuan Said, Kapa dan seluruh isi keluarga, ahli keluarga. Semoga semuanya berada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semoga juga diberi kemudahan apa urusan pekerjaan baik hubungan dunia dan akhirat. Murahkan rezeki, disehatkan badan, dijauhkan dari segala malapetaka yang tidak tertanggung olehnya. Dikuatkan iman, disempurnakan Islam dan ihsan. Saya hormati para ikhwan, akhwat, ahli datang kuasa, ikhwan TPN yang ada di Perlis. Semoga semua dalam keadaan dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Puanya Ustaz Yunan dia buat mengejut. Saya tak nak panjang lah malam ni. Nah, ambillah 15 minit ya. Sambung daripada Al-Mukarram Ustaz Yunan. Ingin nak mendoakan semoga para ikhwan akhwat sentiasa berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana anak-anak yang sedang menghadapi peperiksaan dalam berkat majlis menakiban Syekh Abdul Qadir ini, semoga diberi berjaya semua, hasil kejayaan cemerlang baik sebagaimana yang kita kehendaki. Bagi yang sedang bertugas, mudah dipermudahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita sama-sama panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama sekali, karena peluang ini saya lagi sekali diberi oleh Allah dapat bersama-sama dengan ikhwan akhwat yang ada di negeri Perlis ini. Saya pun rasa sipi-sipi dah malam ni tak dapat hadir malam ni dan negeri Perlis ni, karena bukan uzur kurang sihat. Uzur itu tidak, tapi cuma kurang sihat. Badan okey, kaki ya kurang sempurna. Ini kisah masjid kepala kambing Munahal. Selawat dan salam kita majukan ke hadrat junjungan besar Habibana wa Nabiyana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beserta ahli keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, para muslimin, muslimat, mukminin dan mukminat seluruh umat Islam di mana berada. Semoga semuanya bernaung di bawah syafaat junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam yang mulia ini saya mengharapkan kita semua ikhwan mendoakan kepada Al-Mukarram pengusaha Abah yang telah kembali ke rahmatullah.
semoga rohnya senantiasa berada di sisi Allah dalam keadaan yang sangat sempurna. Ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Begitu juga seorang sahabat saya yang sama-sama khidmat di Suryalaya, Al-Mukarram Ustaz Yusuf Hamzah, baru kemarin hari Jumaat kembali ke rahmatullah. Pada pagi Jumaat, beliaulah sahabat karib saya yang menjadi usaha pribadi Al-Mukarram Pengesahabat pada sama-sama kami di Suryalaya. Beliau 2 bulan dulu di Suryalaya sebelum saya, dan saya lebih tua 8 hari daripada beliau usianya. Beliau telah kembali ke rahmatullah pada hari Jumaat yang baru ini, kemarin, dan telah dimakamkan pada pagi sebelum Jumaat. Dan kita sama-sama doakan semoga rohnya ditempatkan oleh Allah SWT di sisi Allah dalam keadaan yang sangat sempurna sesuai dengan amal ibadahnya. Sangat banyak beliau berbakti, dan dari semenjak beliau masuk di Suryalaya, beliau adalah orang yang sangat disayang oleh Abah. Banyak membantu Pondok Pesantren Suryalaya sehingga akhir hayat beliau berkhidmat sebagai tenaga pengajar di Pondok Pesantren Suryalaya. Ummul Quran Al-Fatihah. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Satu-satu telah diambil oleh Allah yang mengikuti sahabat, tinggal kita juga. Kita pun bagaimana Allah alam lah. Seorang-seorang dah diambil oleh Allah. Orang kuat semua tu. Sekarang tinggal lagi Pak Jen yang memegang amanah Pondok Pesantren Suryalaya. Sedang uzur. Pak Akeh sedang uzur dan tidak bisa lagi turun ke Suryalaya. Dan semuanya sudah mulai katakan uzur. Pak Yuki juga pun dah uzur. Jadi malam ini saya nak sampaikan sedikit kelebihan zikrullah yang kita amalkan. Batu saya tak selit mic ni ditekuk karena tak panjang saya nak bercakap. Kalau saya selit panjang, saya pegang tak lama sangat. Dan saya pun tak diri, saya duduk. Kedua sebab kalau diri saya tak lama, kalau duduk saya lama sikit. Dua sebab itu. Nabi tinggal kepada kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi sejarah berzikir, sejarah turun kalimah la ilaha illallah. Sebelum itu saya sampaikan sedikit dulu tentang selawat tadi. Yang kita baca selawat tadi itu selawat kamilah, selawat tafridiyah. Selawat tafridiyah yang kita baca itu satu selawat yang sangat besar fadilahnya. Bacaannya begini ya, tertilkan. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad
wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum millah tilak. Salawat ini barang siapa dalai baca 7 kali kerana Allah tiap-tiap hari selepas sembahyang subuh, Allah meluaskan kehidupannya, dibukakan pintu rezeki, dipermudahkan segala urusan. 7 kali baca tiap hari lepas sembahyang subuh. Syaratnya jangan bergerak sebelum ke mana-mana. Pas sembahyang terus baca 7 kali. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum billah. 7 kali lepas sembahyang subuh, lepas kita berzikir semua, dilapangkan dadanya, dimurahkan rezekinya. 7 kali baca sebelum kita bergerak dari tempat ibadah. Kalau dalam keadaan kita zarurat, boleh dibaca sebanyak 11 kali. Kalau ada keperluan yang besar, boleh baca 44 kali. Kalau ada keperluan yang besar lagi, yang tidak ada lagi tempat yang boleh kita memohon, baca sebanyak 4.444 kali. InsyaAllah Allah akan kabulkan permintaannya. Karena selawat ini sangat besar fadilatnya. Sebab itu selawat ini dimasuk di dalam doa tawasul dalam waktu menakik, mengqabah dalam tawasul. Karena dia salah satu selawat yang terpilih di antara selawat-selawat yang mubarak, yang barakah, masuk dalam maqabah, dipanggil masuk dalam tawasul, karena dia membawa sangat mubarak, sangat barokah. Habis saja kita bertawasul, dia terhimpun dengan tawasul, maka dia dikumpulkan dalam doa tawasul sebagai satu doa dalam selawat ini. Dia panggil selawat tafrijiyah. Sangat besar selawat ini. Ada satu riwayat, satu hamba Allah, dia niat nak pergi haji. Niat nak pergi haji, dah simpan semua dah duit nak pergi haji. Masa zaman dulu tak ada duit simpanan tabung haji, tak ada. Simpan mau dalam bawah bantai, itulah pun cara mudah lah. Simpan sampai masa nak pergi haji, kena kecurian duit ini. Yang simpan nak pergi haji ini kena curi. Ada satu riwayat kena curi. Bila dah kena curi, tinggal lagi 2 minggu masa dia nak pergi ke haji, kena curi. Kecurian, bila dah kena kecurian, dia tak dapat pergi haji. Dia baca selawat ni, malam dia dalam keadaan hati dia sedih. Dia dapat mimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suruh ijabahkan dia baca selawat tafrijiyah sebanyak 4.444 kali. Lalu dia ini pun baca sebanyak 4.444 kali dengan berpuasa, tidak makan dan minum. Langsung dia baca selawat ini.
Begitu genap 4.444 kali, tiba-tiba dia ganti oleh barang yang curi tadi dengan nilai emas. Dia boleh bawa, dia hilang untuk dia seorang, dia boleh bawa sampai 11 ahli keluarga dia untuk menunaikan ibadah haji. Kelebihan selawat tafrijiyah ini dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Itu selawat ini diambil satu kefiat, dia masuk di dalam tawasul Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Bukan saja dia masuk ini adalah satu ijabah yang sangat besar. Alhamdulillah, kalau dia diperhatikan dalam tawasul ini, Masya Allah, nilainya dari ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ini dalam kaifiat amaliyah TQM ini bukan satu, kalau kita menghayati betul-betul kaedah-kaedah amaliyah ini, Masya Allah. Sebab itu bila mana menyejukkan hubungan-hubungan di antara yang hidup dengan yang mati itu, maka tarekah itu menghubungkan besar sekali. Maka kita mari sama-sama kita mengamalkan pada ikhwan-akhwat untuk menolak bala hari-hari. Kita baca 11 kali selepas sembahyang subuh. Itu kata pengasas Muqarrab apa pada saya waktu beliau masih dulu ijabah kepada saya, jangan tinggalkan sekurang-kurang 11 kali lepas sembahyang subuh, diamalkan, jadikan wirid. Kata beliau, jadi melapangkan dada kita. Jadi dada kita itu dibukakan. Yang kedua, mententeramkan dalam rumah tangga kita. Yang ketiga, menjauhi dari segala perbuatan-perbuatan sihir, tidak mengganggu dalam rumah tangga kita. Selawat tafrijiyah sangat banyak faedahnya. Kata pengusaha kalau apa berkat selawat ini. Nah, jadi kita amalkan ini sebagai satu kaifiah, karena dia dimasukkan dalam satu nasab silsilah TQN Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Jadi antara banyak selawat itu. Yang kedua selawat Bani Hashim, kan? Bani Hashim itu selawat menolak bala, selawat menenangkan dalam rumah tangga kita. Jadi kita amalkan, insyaallah para ikhwan akhwat amalkan. Kalau anak-anak kita yang ingin pelajari, kita baca di pada pagi buat di ayam itu bagi minum supaya menenangkan, lebat, mudah menerima ilmu-ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu sikit. Ini baru saya sampaikan apa yang diijabahkan oleh Muqarram penusabah kepada saya untuk kita amalkan bersama-sama. Ini karena amalan, kan? Sawah ini kan memperbanyakkan itu lebih baik, karena jadikan wirid, insyaallah. Yang kedua, mari kita ambil sikit sambung, bukan sambung dah lah, ni nak terus sikit daripada Ustaz Yunan yang buat mengejut tadi tu. Dia berhenti gitu je, beri emergency pula tu, macam kereta tak ada rotek dia buat ni. InsyaAllah kita belajar tariqah. Saya nak sampai sikit asal usul tariqah supaya kita lebih paham dari mana asal usul tariqah. Tariqah asal usulnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quran telah jelas surah yang pertama, yaitu muka surat yang pertama, surah yang pertama dalam Al-Quran, Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. 3 huruf baca
Bukan ada makna apa, tapi sedap rupanya huruf Qurannya. Lain bunyi. Lagu dulu Ustaz tak sedap macam tu. Alif Lam Mim. Mukjizat Quran tu sedap. Itu kan baca pun rasa sedap sendiri. Bahawa orang lain sedap lagi kan. Orang baca pun rasa sedap sendiri dia. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Alif, Lam dan Mim. Ditunjuk inilah sebuah kitab, yaitu kitab Quran, sebagai petunjuk bagi jalan orang yang bertakwa. Maka kita ambil perkataan takwa dalam Al-Quran di sini yang sangat ditekankan oleh sunnah, ahli sunnah wal jamaah. Hudal lil muttaqin, salah satu petunjuk bagi jalan orang yang bertakwa. Dan yang Al-Quran ini tidak perlu syak dan ragu, tak perlu dibimbang, datang langsung dari Allah Subhanahu, dengan tidak ada makna huruf yang tiga ini. Jelas. Maka di sinilah mula turunnya tariqah. Kalau bicara bab tariqah, mula dari sini mula turunnya tariqah. Cukup kan tu? Sambung mula depan. Tengah-tengah dua syuk dan berhenti. Itu walau saya lagi ya. Sini mula turun dan tariqah. Maka kata Nabi, taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'dahuma kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nak pakai doa ya. Kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitab dan sunnah Rasul. Dua dalam itu. Kemudian alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Kena ada dua dan tiga di belakang, khulafa'ir rasyidin nal muhdiin. Dia Quran, sunnah dan khulafa'ir rasyidin. Tiga situ nami dalam tariqah ini. Dari mana datang tariqah? Yang kita ada berjaga bab tariqah ni, yang kita tariqah ni tidak ada zaman Rasul. Banyak orang kita tahu indah tariqah ni setelah Rasul. Bahan tariqah ni sebelum lagi Rasul. Rasulullah sendiri telah mengatakan, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Yang kalimah tariqah, kalimah hudal lil muttaqin, kalimah petunjuk, kalimah takwa. Ada dua kalimah. Kalimah hudal lil muttaqin datang daripada satu kalimah, itu kalimah la ilaha illallah. Kalimah ini dari mulai Allah Subhanahu wa ta'ala, kata Rasulullah, bukan diberinya kepada beliau semasa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, diberinya kepada Nabi Allah Adam alaihi salam dahulu, sebelum disampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi
wasallam. Itu tahqiqnya. Karena kalimat wa'allahu istaqam ala tariqah, usul daripada Allah turun kepada orang yang pertama, yaitu Nabi Allah Adam alaihi salam. Kalimah ini diturun ketika Nabi Allah Adam sedang berada di surga. Hebat tidak kalimah ini? Diturun ketika Adam berada di dalam surga. Kalimah hudan lil muttaqin ini diturun ketika Adam berada di dalam surga. Berarti kalimah ini lebih mulia daripada surga. Oleh karena itu mimbar Qatbah selalu mengingatkan kepada kita, ya ayyuhallazina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. 3 situ. Pertama iman, kedua takwa, ketiga Islam. 3 sini. Nah, kalau kita lihat di mana mula turun tariqah. Tadi sudah jelas, tariqah itu kalimat ini turun dari dalam surga. Ketika Adam duduk di dalam surga. Ini kuncinya kita ambil sekarang. Pada ketika turun kepada Nabi Allah, ketika Adam turun di dalam surga, ketika mana, bagaimana kalimat itu turun kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi mengatakan afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Seabdal-abdalnya ucapan, kata Nabi Rasulullah kata, yang aku ucapkan ini yang telah diucapkan oleh Nabi Rasul sebelum aku. Berartinya dari Nabi Allah Adam, nenek moyang kita yang berada dalam surga, yang diambil kalimah ini oleh Allah dan di dalam surga, yang kalimah itu yang kalimah abdal, kalimah yang mulia diturun dalam surga. Ketika Adam dalam surga, itu kalimah la ilaha illallah. Ketika itulah diberi kepada para nabi-nabi dan rasul-rasul sehingga sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana pula sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Itu pula. Kita tengok pula bagaimana sampai. Kalau Adam ketika itu diberi, lalu Jibril alaihissalam diutuskan masuk ke dalam surga. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia sedang duduk di suatu tempat. Bagaimana? Nabi kita ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tiap malam pergi bermunajat di gua Hiro, di Jabal Nur, di satu bukit nama di Gunung Nur. Bukit Nur ini ada satu gua. Kalau orang pernah pergi ke Mekah, dia pernah yang dekat perjalanan nak pergi ke Ja'ronah, bertepunglah dengan satu bukit nama Bukit Nur, Jabal Nur. Ya, kita lalu itu ada satu tempat lalu dia. Di atas satu bukit itu tinggi itu ada satu gua. Umi pernah naik gua tu, Gua Nur. Saya pernah naik sekali, pergi tengoklah sekali Gua Nur tu ada apa. Sempit, boleh masuklah pada perut kucing yang saya ni susah nak masuk. Naik. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pulang balik dari Mekah. Tiap pagi sebelum subuh beliau pulang balik, karena beliau ingin mencari yang menciptanya. Kita hari ini dia mencari makan siang malam, tapi tak mencari orang yang beri makan kat kita.
Nabi ni dia mencari orang yang beri dia makan. Dia tak mencari makan, dia cari orang yang cari makan, yang beri dia makan. Kita ni duk cari makan siang malam, pagi petang, berbanting tulang. Sebab tu tak pernah cukup. Sebab kita tak mencari orang yang beri makan kat kita. Tuhan ampunnya tak mencari. Bila Nabi SAW naik pergi pulang balik ke Jabal Nur, dia duduk dalam satu gua, namanya Gua Hira. Gua Hira. Gua Hira ni duduk bertentangan dengan betul dengan Kaabah. Di antara Gua Hira dengan Kaabah, Hajar Aswad itu bertentangan itu. Bertentangan dengan Kaabah sana. Dan kita duduk di Gua Hira tu lurus tentu dengan Kaabah, bertentangan dengan pintu Hajar Aswad. Depan sana Gua Hira itu. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita tiap pagi duduk munajat di situ. Untuk apa? Dia sedang mencari siapalah yang mencipta, siapalah Allah, siapa Tuhan, siapa Allah. Dia munajat. Kalau ketika dia munajat itu selama genap 40 hari. Saudara wayang, setelah pulang balik dari Gua Hira, Mekah ke Gua Hira itu selama 40 hari, 40 pagi, maka datanglah seorang hamba Allah yang namanya Jibril. Jibril datang. Diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala suruh datang bertemu dengan junjungannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru Nabi kita datang, diutus oleh Jibril suruh datang bertemu dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sedang munajat di Gua Hira. Munajat di Gua Hira. Lalu Jibril datang. Bila Jibril datang berupa dengan seorang manusia yang sangat cantik, putih, baunya Masya Allah, dengan seorang manusia yang sangat cantik. Lalu berhadap dengan Rasulullah SAW, duduk seperti mana? Berhadap dengan lutut, belaga lutut, belaga dai ini. Dia bau peluk begitu, rengkum sekuat-kuatnya. Pegang dia peluk, belaga dengan dai dengan lutut ni, dia berangkum begitu. Dekat Rasulullah, Iqra Bismi. Lalu dia rangkum, Iqra Bismi. Bacalah nama Tuhanmu, ya Muhammad. Kata Jibril, dia bagi yang pertama, bacalah nama Tuhanmu, ya Muhammad. Baru kita kepit sikit. Pun tak lama tu, sakit ya. Iqra, bacalah nama Tuhanmu, ya Muhammad, ya Rasulullah. La ma ana aku tak tahu baca. Kata Rasulullah, sebab dia tak suruh ikut aku ya Muhammad. Oleh suruh ikut Muhammad membaca Iqra Bismi. Itu ustaz dia suruh baca. Mana Nabi kata la ma'ana ma'arif, aku tak boleh baca, aku tak tahu baca. Nabi ni yang maksum. Ya, lurus. Tidak buat salah apa, dia ikut saja. Maka kata Rasulullah, la aku tak boleh baca. Dia cukup kali yang kedua lagi, rapat lagi, sehingga rapat ke dada. Mula antara dari dengan lutut, kemudian rapat ke dada. Iqra Bismi. Rapat lagi. Kali yang ketiga, dia rangkum sampai Rasulullah tu hampir tidak bernafas. Iqra Bismi. Bismi Rabbikal ladzi khalaq. Lalu dia baca nama Tuhanmu. Nabi kata aku tak boleh baca. Dia pulang beberapa kali, dia mengaku dia tak boleh baca, maka Jibril pun lepas dia balik. Bagilah peluang ke dia.
Karena dia lemah ni Ustaz. Kesian hamba Allah yang sangat jujur ini. Lepas tu Nabi balik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik bertemu dengan isteri dia Sayyidatina Khadijah. Maka dia balik dalam keadaan gemetar, dalam keadaan sejuk. Bukan takut, gemetar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik suruh isteri dia tolong dia. Ya Khadijah, tolong aku dia. Tolong selimutkan aku. Dia tak tahu bagaimana perasaan yang tidak pernah dirasai selama ini. Sejuk, menyentuh seluruh kulit, tulang, darah, daging orang sahabat dia yang tak pernah dia merasai selama ini. Ketanya itu sejuknya luar biasa. Kalau dia balik dia suruh isteri dia Khadijah, ya Khadijah kau tolong selimutkan aku. Mau pasal selimut, makin sejuk, makin gemetar, makin kuat. Jadi mengherankan Khadijah. Kalau selimut makin sejuk, makin kuat, gemetar. Akhirnya habis apa yang ada di dalam rumahnya itu, habis di selimut. Tinggal apa yang ada di badannya itu lagi. Akhirnya Khadijah habis. Tapi nak buka pakaian di badan, begitu sayangnya Rasulullah itu. Begitu membuka, datang Jibril ke yang kedua. Ya ayyuhal muttasir, kum fa'anzir. Bangunlah wahai orang sedang berselubung, sedang berselimut. Kenapa aku bukan suruh kamu balik suruh selimut? Suruh agungkan kebesaran Allah, agungkan nama Allah. Jadi itulah kali yang kedua Jibril datang ke tempat dia. Lalu dia dengar suara Jibril datang kali yang kedua, membangunkan dia. Lalu dia pun bangun. Saya ada duduk dan dia pun berkata, La ilaha illallah. Dengan sendirinya lafaz keluar perkataan kalimah La ilaha illallah. Itu dia mengagungkan kebesaran Allah, itu artinya besarkan kalimat La ilaha illallah. Apabila sesudah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca kalimat La ilaha illallah diucapkan sebanyak 3 kali, lalu dia pun terus mengamalkan, mempraktikkan kalimat itu dengan kalimat La ilaha illallah. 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 Disaksikan oleh 2 saksi, Jibril dan Sayyidatina Khadijah. Rasulullah yang melafazkan kalimah itu, bukan seperti kita. Maka apabila dia berulang kali ucap kalimah itu, maka bergegarlah di lingkungan rumahnya itu bersama dengan kalimat La ilaha illallah. Maka badannya itu berlompat-lompat dengan bergerak dengan kalimat La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sudah diperhatikan oleh Sayyidatina Khadijah, istrinya. Rasulullah SAW begitu mazhub, saya nggak lupa dirinya. Ditakut oleh Sayyidatina Khadijah, takut jadi sesuatu atas Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dia pun panggil dengan nama Sayyiduna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila Rasulullah mendengar panggilan itu, maka dia pun seraya duduk dan bertafakurlah sambil menangis terseduh-seduh. Maka situlah terasanya zikir dalam hatinya sambil menyelinap seluruh tubuh
Maka situlah diperhatikan oleh Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam akan kelakuan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Maka diambil kefiah di situ. Maka dua zikir yang diamalkan mengikut Thariqah Qadiriyah wal Naqsyabandiyah ini, apabila kita beramalkan zikir yang diucapkan kalimah la ilaha illallah itu, maka tidak dihitung sekian banyak berapa banyaknya, maka nak kita berhentikan zikir, maka ditutupi dengan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sebagai kunci penutup zikir kalimah la ilaha illallah. Di situlah mulai turunnya Thariqah. Alif itu adalah la ilaha illallah. Itunya alif itu la ilaha, karena alif itu datang daripada alif itu Allah. Allah itu datang daripada satu kalimah, yaitu kalimah nafi dan isbat yang menolak sesuatu tidak lain selain daripada la ilaha illallah. Arti maknanya tidak ada Tuhan yang wajib disembah malaikat Allah. Berarti bila kita ucap kalimah la itu bukan nafi, la itu mengisi, isi artinya menutup di tengah badan dari segala gangguan yang akan masuk di tengah badan kita ini, rongga-rongga yang kosong yang akan masuk dari gangguan syaitan dan iblis. Maka kita tutup dengan kalimah la, isikan, tutupkan kalimah itu di tengah badan dengan kalimah la. Dari bawah tembus sampai ke tengah, langsung sampai ke ubun-ubun sana. Maka sautin qawiyin diisikan di tengah sebelah kanan dengan lafaz kalimah ilaha, artinya mengisi kalimah ilaha itu agar tertutup ruang-ruang syaitan yang akan masuk di sebelah kanan, agar terhindar dari segala gangguan. Artinya mengisi ke kulit, tulang, darah, daging, urat dan saraf, agar tidak akan masuk sesuatu. Saya ini perkataan ilaha yang di sebelah kiri terisi dengan kalimat illallah. Maka terisi kalimat itu supaya terhindar dari segala kemusnahan hati seperti riya, takabur, dengki, khianat, sombong, angkuh, fitnah, ancam, dendam, bohong, sarokah, ujub, iri hati dan syak uzur. Maka dengan penyakit itu akan terhindarlah dengan kalimah isbat, kembali kepada kalimah illallah. Maka diperbanyakkan saja kalimah itu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebaiknya sebanyak 165. Karena ada petunjuk Allah Subhanahu wa taala di waktu mana syaitan berhadap dengan Allah Subhanahu wa taala, dia minta kepada Allah bagaimana dia ingin menyesatkan anak cucu cicit Nabi Allah Adam alaihi salam. Dia akan masuk melalui depan, belakang, artinya di tengah-tengah badan. Mulai masuk di bawah pusat, tembus ke tengah-tengah badan, tengah dada, masuk ke halqum sampai ke otak. Kata syaitan, la qaudanna lahum siratal mustaqim, summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tadu aksarul syakirin. Kita kata, ya Allah, aku akan masuk ke tubuh manusia, anak cucu cicit Nabi Allah Adam. Mulai aku masuk dimulai depan dan aku itu dari belakang, artinya di tengah badan, mulai di bawah pusat, tembus ke tengah dada, dari dada sampai ke halqum, dari halqum sampai ke otak. Lalu aku masuk ke sebelah kanan, dari mulai atas susu kanan, tembus ke bawah susu kanan, lalu aku masuk ke atas susu kiri,
tembus ke bawah sekeri, langsung akan masuk ke dalam tubuhnya, tembus ke dalam hatinya. Maka sinilah tempat yang disampaikan tadi oleh Al-Qarong Ustaz. Apa nama? Ustaz. Apa nama tu? Ustaz Yunan. Jadi proses itu supaya kita perbanyakkan zikir sebagai satu alat untuk memperkukuhkan iman kita. Inilah jalur tarekat, tasbih, amma siwallah, bersihkan hati itu untuk supaya ingat selalu kepada Allah. Alat pembersih hati untuk ingat kepada Allah itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna likulli syai'in siqalah wa siqalatul qulub zikrullah. Sesungguhnya tiap suatu alat ada pencucinya. Adapun pencuci hati itu selalu zikir, ingat selalu hatinya kepada Allah dengan banyak zikir kepada Allah. Alat zikir kepada Allah itu kalimahnya la ilaha illallah. Kaedahnya wa iza qadaitumus shalah tafazkurullah. Maka apabila selesai saja kamu dan bersembahyang yang diwajibkan sampai zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh sehari semalam 5 waktu, maka wajib hukumnya mengerjakan zikir setelah selesai fardu sembahyang, karena itu adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kaidah ini dalam tarekat kita namakan tarekat qadiriyah. Karena qadiriyah itu zikirnya zikir jahar, zikir yang akan menutupkan jalan-jalan syaitan untuk tidak boleh masuk ke tubuh kita agar terhalang dari segala gangguannya. Mudah-mudahan hati itu sentiasa dapat merasai dan insya-Allah hati itu akan terbuka kembali hidup dan mulai tumbuh imannya. Iman itu akan kembali merasai hidup bersama-sama Allah Subhanahu wa taala dengan zikir. Zikir tidak lain kalimahnya la ilaha illallah. Maka itulah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sunnah Khulafair Rasyidin berdasarkan kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kami tidak singkat saja. Tujuannya, tujuannya wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, tujuan kita bertarekat. Yulaqinu hadhil kalimata thayyibah lis-sahabati radhiyallahu anhu litasfiyati qulubihim wa tazkiyati nufusihim wa isalihim ilal hadrati ilahiyah. Tujuan dia, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mentalkinkan para sahabat-sahabat. Rasulullah mentalkinkan para sahabat-sahabat tujuan